call me Obi Obi, oh na na. Hello? Jesus, e don burn. Oh, God don butter my bread o, e don burn. I dey come 9 hours, don't give me 9 hours, because that's only too far. I dey come now, now. I dey come, you know, I dey come now, now, don't worry. If I get money, eh? Yo, this is the remix. Music on the mix. What say? It's your boy Magneto. Plenty, plenty money dey. British. Yo, this is the remix. Money dey. As I get money, yeah, I come start to enjoy. I open my company, all my village people na him I employ. Bro, wetin happen na? Bro, sorry, dey make person dey run 50 for last time. Wetin happen na? No, no vex o. No, follow me. Na my fowl na newly born. They all come missing my fowl newly born. Man, no vex, abeg. Eh? Man, I no go inside, eh? I don't know. Ayé mi tèmi bá mi. Thanks for watching that funny Music Boys comedy. Please like, share, comment our video for more funny video. Please subscribe.